Nú erum við byrjuð að hita upp fyrir það að læra að heilda. Í stuttumáli er það að heilda að reikna út flatarmál undir grafi falls á einhverju bili A upp í B. Og einmitt sem þetta reikna þetta flatarmál hérna undir. Nú, ein leið til að meta það er ef við myndum til að spúta niður hérna bilið milli A og B. Og hérna og skoða súlurnar hérna upp frá þessu bili. Hérna. Og einmitt skoða sér satt súlurnar sem eru með grunn hérna í þess, á þessum litlu bilum. Og eru þannig að þetta eru stærstu súlurnar sem eru samt undir grafinu, sem eins og þessi súla hérna. Og þessi. Og svo framvegis. Þegar ég reikna sem sagt flatamálið á þessum súlum, hér, það minnstu súlunum hérna, sem eru samt undir grafinu, stærstu súlunum sem eru undir grafinu, þá fæ ég það sem heitir undirsumma f með tilliti til MTT með tilliti til skiptingar P og þetta er tákna L F, P L fyrir lower sum og P tákna skiptingu partition og það er svo satt valið á punktunum hérna þar sem ég ætla að búta þetta niður í súlur. Ok, hérna síðan getum við líka að rekna það sem heitir yfirsumma, þá skoðum við þess að lægstu súlurnar sem eru samt fyrir ofan grafið sem sagt leifum þessum hérna pínulitlu kössum að vera með. Ok, verið smávægilegur munur en þá fáum við sem sagt eitthvað sem er örugglega stærra heldur en hildið þannig undir sem sagt. Yfirsumma er alltaf stærri heldur en flatamálið undir fellinum og undirsumma er alltaf aðeins minna heldur en flatamálið undir fellinum. Allá, ef þetta er með þá heitir þetta yfirsumma með tilliti til skiptingar P. P. Og er táknað U F, P fyrir upper sum. Nú, aðeins farandi skiptingarnar er að þær geta náttúrulega verið bara einhvern veginn á bilinu frá A upp í B. Mætti alveg taka skiptingu í mjög misstór bil. Það var ekkert að því. Þetta væri þá bara einhvern skipting P. Og endapunktarnir líka með. Þetta geti verið einhvern skipting P. En síðan er oft mjög þægilegt í reikningum. Ef við ákveðum að skipta bilinu niður í jafnstór bil, þannig að þessi nákvæmlega jafnstór, n jafnstór bil til þeimis, þá ætlum við að nota pn, allan í þessu dæmi, kannski einhvern veginn að setna líka, tóknar skiptingu á ab yfir í n jafnstór bil. Að því þá hafðu við öllum bara sömu breiddina og breiddin væri þá breiddin á öllu bilinu sem er b-a og svo deilt með n að þetta er n jafnstór bil sem við erum búin að skipta lengdinni í. Og það er gott nefnilega að vita breiddin á bilinum að því þegar við reiknum flatamálið á súlanum sjálfum þá er það náttúrulega lengdinum breidd. Þannig að breiddin er hérna of táknum með delta x og síðan hérna og síðan hæðin á súlinni er þá annarkvort minnsta eða stærsta gildið á F inn á því bili eftir því sem við á hvort sé undirsumma eða yfirsumma. En allavega, þannig PN er mitt þá í N jafnstór bil. Og í þessu dæmi, í 5-3-3, þá ætlum við mitt að nota svona PN fyrir N jafnstór 4. Þannig að metum, það var metum F af X, með einskoran e í x-ta við bilið frá mínus 2 upp í 2
með skiptinguna í P4. Þetta er lítið 4 hérna. Það var svo að PN fyrir N eftir 4. Nú, ok. Þetta er svo að skoða EX það cirka bát. EX það nema einskoraði bilið frá mínus 2 upp í 2. Og skiptingin er P4, þannig að það þýðir þá 4 mismunandi bil, 1, 2, 3, 4 bil. Og hér er eitt sem kemur á gagni, það er að við athugum að F er vaxandi. Þetta er vaxandi fall. Sjáum það til dæmis með því að afleiðan af þessu falli sem er líka EX, hún er alltaf jákvæð. Ef afleiðan er jákvæð þá er þetta vaxandi fall. Það er relevant fyrir okkur hérna núna vegna sem það segir okkur að þegar við förum að leita að undirsumunni til dæmis þá vitum við að minnsta gildið á öllum bilum ætti að vera í vinstri endapunktinum að við erum alltaf vaxandi yfir allt bilið. Þannig að einmitt, fyrir hvert bil þá ætti minnsta gildið að vera í vinstri endapunktinum. Laga myndina hérna. Svona, já. Og þess vegna, þegar við eigum að reikna undirsumuna af fallinu F með tillit til skiptingarinnar P4, þá þýðir það að reikna sem sagt flatamálið á fyrstu súlunni og flatamálið á þessari súlu, já, það er breiddin á súlunni, þannig að hér og það er bara mínus 1, mínus mínus 2 eða svo sjáum að þetta er bara 1 hér. Hæðin á súlunni, það er þá e í mínus öðru, þannig að fyrsta sem kemur inn í sumuna er e í mínus öðru. Eins sjáum við að hæðirnar á hinn súlunum er þá hérna e í fyrsta, e í nullta og e í fyrsta. Þannig að undir suman hér, það er þá bara suman af flatamáli fyrstu súlunar, suman og svo flatamál næstu súlu, e mínus fyrsta, næsta súla og næsta súla. Já, kannski ég taka fram hérna að við erum ekki bara að sagt, leggja saman tölurnar sem við sjáum. Heldur þetta alltaf hérna, er alltaf tölurnar sinnum hérna lengd breiddin á súlinni sem bara vill svo til að er 1 hérna hjá okkur alltaf. Þannig að er ósynlegt hérna sinnum 1 og sinnum 1 og sinnum 1 og sinnum 1. Ok, munum það. En mjög heppilega þessu dæmi er breiddin á öllum súlunum bara 1. Ok, þannig að breitt, það er hérna 1 sem mertin hér, þetta á að vera hérna breiddin á súlunni delta x jafnt og 1. Þannig að því. Allána, við stimplum þetta inn í vasareikni og það sem við fáum er cirka bát 4,2215. Ok, það var sem sagt mat okkar á flatamálinu undir ferlifalsins F með tillit til þessar skiptingar undir suma. Svo reiknum við yfir sumuna af F með tillit til sömu skiptingar. Það sem við eigum þá að reikna er einmitt það er þá þá ætlum ekki sérst að reikna flatamál á súlunum sem liggja hérna undir. Heldur akkvart flatamál á súlunum sem liggja yfir. Ok. Þannig að eins og hérna á fyrsta bilinu þá myndi stærsta súlan sem, en minnsta súlan sem liggur yfir vera hér sem er hæðina sem er þá fallgildið í hinum endapunktinum. Þetta er nefnilega svo þægilegt við að fallið sé vaxandi. Þetta er alltaf þá bara fallgildin hérna í hinum endapunktinum. Okay, þannig að hér verður svo sett hæð fyrstu súlunar er e í mínus fyrsta, næstu er e í núllta, næstu er e í fyrsta og síðustu er e í öðru.
Þá leggjum við saman mitt flatamál þessara fjóra súlna til þess að finna yfirsumuna og aftur markvalda með breiddinni sem bara einn e í núllta sem einn og e í fyrsta sem breiddin og hæðin sinnum breiddin. Setjum þessa tölun í vasareikni og fáum það bil 11,4752. Þannig að já, þá vitum við að flatamálið undir ferlinum er einhvers staðar milli 4,2 og 11,4. Og þannig reikna maður undir og yfirsumur.